peringatan Isra dan Mi'raj engkai mancaji siddi peristiwa yang tidak pernah dialami oleh manusia selain Rasulullah. Akan tetapi, narekko melo ikaji secara hakikat, ternyata peristiwa Isra dan Mi'raj itu tidak terbatas hanya kepada Rasul. Nasaba Al-Quran mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Bukan mengatakan, "Subhanalladzi asra bi rasulin." Tidak juga mengatakan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi dia mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi," hamba. Sebenarnya tidak salah dan itu bisa benar kalau dia mengatakan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin" atau bi rasulin. Tapi kenapa tidak menggunakan bi Muhammadin dan bi rasulin? Tapi dia menggunakan kalimat bi abdihi, hambanya. Berarti weddingnge napallala Puang Allah Ta'ala atanna. Bukan hanya rasul, tapi manusia biasa yang menjadi hamba itu bisa. Terbukti tau panrita wallie banyak yang melakukan perjalanan lintas waktu dan bisa berada di dua tempat dalam satu waktu. De' to mabela mala contoh, alena gurutta Al-Mukarram Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, diceritakan santrinya bahwa dia bisa berkhutbah di dua tempat karena ditemukan dalam satu waktu. Hanya santrinya yang ketemu kemudian mappasilolongeng, nassabari nissengngi makkada dua nonroi makkatobba nabi, makkatobba gurutta dalam satu waktu Jumat. Itu bisa. Sekarang terbukti kita bisa berada di dua tempat dalam satu waktu. Tacobani gare mappidio call lao Mekkah, mappidio call ke Jakarta, kita bisa berada di situ dilihat dan sekaligus bicara, tapi kita berada di Soppeng. Itu baru menggunakan lensa HP yang tidak ada kabel. Tapi kenapa bisa ada? Karena dia menggunakan satu cahaya yang dipakai dalam ilmu pengetahuan. Tapi Al-Quran mappunnai 360 cahaya. Nappai eppa cahaya naruntu tauwe, bahkan lima cahaya ditemukan sekarang. Padahal cahayana Korangnge 360. Bahkan ada yang mengatakan 70 cahaya yang dimiliki Al-Quran. Jadi ero tau panritae narekko berada di dua tempat dalam satu waktu, itu bisa. Suaranya bisa sampai ke mana? Karena azat atas izin Allah. Kemudian, peristiwa Isra Mi'raj, iya ko meloi kita bahas, aganna ibahas sitongenna, yang paling banyak dibahas ulama adalah tentang salat. Makanya ada tema semangat Isra Mi'raj menuntun insan mandiri untuk beribadah dengan khusyuk. Jadi melo iyala iya peringatan Isra Mi'raj sebagai jalan magguruki ilmu paddissengeng, sarekkoammengngi naweddingngi mancaji tau yang bisa khusyuk dalam salat. Yang kedua, menjadikan manusia yang beriman, beradab, dan bertakwa. Ini tellu aga-aga marejjing-rejjing. Jadi marejjing-rejjing ko meloki mancaji beriman, beradab, dan bertakwa. Tiga-tiganya. Tapi mudah-mudahan bisa. Saya sedapat mungkin karena panitia banyak sekali yang dia inginkan, melotui beribadah khusyuk, melotui mancaji beriman, melotui beradab, melotui bertakwa. Nah, waktu yang saya gunakan tidak lama karena saya harus ke Makassar malam ini untuk berangkat ke Kalimantan. Jadi saya mohon maaf tidak terlalu lama. Tadi dibisik Pak Ustaz bisa ceramah 2 jam. Saya mengatakan sampai 3 jam saya bisa, tapi jangan menyiksa orang karena agama. Itu ndak boleh. Ya. Begini, iyaro yasengnge sempajang khusyuk. Kegana yaseng khusyuk? Iyaro yasengnge khusyuk maddupa-dupang. Engka yaseng khusyuk am, khusyukna ammengnge, orang biasa. Pekko yaseng, iya ko lesse iparingngerangnge ipattuju si pemeng. Iya ko lesse iparewa i pemeng. Allau lisuanna lesse maringerrang, lesse maringerrang, termasuk khusyuk. Tapahanni? Teko Allahu Akbar. Wah. Sisanna pura bismillahirrahmanirrahim, taro sandalakku, sandalak baru apa menara kok. Kami begitu. Alhamdulillah rabbil alamin, tak goncing alomo garo motorokku, arrahmanirrahim, Allah angkani apa le. Kadang muncul itu. Iya ko lesse i paringerratta, tausahakangngi taparewai. Maka yang paling mudah mengembalikan ingatan kepada Allah adalah memahami atau mengetahui aga ibaca. Ibaca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala maraja paccarina nennia maraja pakkamase. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanirrahim. Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin. Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu. Idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in. Idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim. E Puang, tajallolokanga laleng malempu na iya masagenae. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce nennia tau mucacce. Amin, tatarimai Puang. Iya ku ipahangi bettuangenna, weddingi pattuju paringerrangnge. Tapi iya ko deni pahang, oh, marejjing-rejjing. Makanya 90% orang yang sholat tahu semua bacaan. Tapi dari 90% makkeda gurutta, paling matanre 30% tau missengi bettuangenna nabacai. Jaji tacobai gare magguru iyaro. Iya ko iyaro doa iftitah tapake Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, tasappai bettuangenna ro titai. Iya ko Allahumma ba'id baini tapake silahkan. Apa 20 tu, 14 tu doa iftitah. Siaga tapala? Hah? Siddi mi. Alhamdulillah, daripada de gaga. Nah, iya. Iyanatu kongka natapala ciddi, kega tapala? Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kemudian inni wajjahtu, ada ulama mengatakan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila itu satu doa iftitah. Kemudian inni wajjahtu wajhiyal ladzi itu juga satu doa iftitah. Sehingga kadang ada orang yang hanya membaca sampai Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ini sebenarnya bukan langsung dari Nabi. Dena pole okko Nabitta langsung. Mattangammi massempajang Nabitta, nangka tau terlambat. Langsung katabbere, sahabatna mo Nabitta. Langsung nabaca Allahu Akbar. Baru dia baca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nappa mammekko. Setelah salam, Nabi bertanya, "Manil qail?" Niga iyaronna pauwi iyaro? Lama kemudian dia mengatakan, "Saya Rasulullah." Tasselettoi nasaba de nengka nipagguru tappa nabacai. Makkedai Nabitta, "Demi Allah, saya melihat apa yang kau baca itu malaikat berlomba mencatat, dan itulah menyebabkan salatmu bisa diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makanya sejak saat itu Khalifah Umar dan Abu Bakar tidak pernah meninggalkan Allahu Akbar kabira. Makanya, iya ko massempajangngi, nagangkami iyaro tabaca, de tasempa baca inni wajjahtu na baca Fatihah imangnge, cukup sampai di situ. Tapahani? Iya. Siaga niatu tata massempajang. Iya. Itu yang paling pendek. Ya benar tabaca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kemudian iya tu okko sempajangnge, Pak Bu, sitongenna wajibna ko baca liman rupami. Nomor siddi Allahu Akbar, takbiratul ihram. Yang kedua Fatihah, yang ketiga syahadat, yang keempat salawat, yang kelima salam ke kanan. Iyamitu wajib baca. Jadi Allahu Akbar, kemudian doa iftitah sunnah. Fatihah wajib, bacaan surah sesudah Fatihah sunnah. Ruku wajib, bacaannya sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacana sunnah. Sujud e wajib, bacanya sunnah. Duduk di antara dua sujud wajib, bacaannya sunnah. Sujud yang kedua wajib, bacaannya sunnah. Tahiyat awal sunnah. Iya ko engka imang de nattahiyat pammulang karena lupa, kemudian langsung berdiri mengambil rakaat ketiga, tidak usah ditegur kalau dia duduk, nanti terakhir baru dia sujud sahwi. Karena kedudukan tahiyat awal hanya sunnah. Tapahanni? Nah, ini nih penting. Kecuali sempajang subuh. Karena langsung tahiyat akhir. Nah, itu. Makanya, iyaro sempajangnge, Pak, ko engka tau makkeda de wassempajang, Ustaz, nasaba de wapalai bacana, ina tau kunru tongeng iya tu. Kega de tapalai? Allahu Akbar. Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iyamiro wajib. Roko'e subhana rabbiyal azim wa bihamdi, de tapalai, aja natabacai. Roko bawanni, nasaba roko'e wajib, bacaanna sunnah. Gampanna sempajangnge. Tokko pole roko'e, sami Allahu liman hamidah. Aga naseng makmungnge, Rabbana lakal hamd. De nawedding makkeda makmungnge, sami Allahu liman hamidah. Imangnge mi makkeda sami Allahu liman hamidah, sibawa tau massempajang cediddie. Tapi iya ko mancaji makmungngi, aja takkeda sami Allahu liman hamidah. Akkadaki Rabbana lakal hamd. Bacana, "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Yang kedua, "Rabbana lakal hamdu hamdan katsira mubarakan tayyiba." Kega tapala? Ciddimi. Oh, idi mani bawang. Iya. Sujud, subhana rabbiyal a'la. Iya ko degaga tisseng tabaca, sujud bawanni, taringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda pekki yaseng maringerrang. Yasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Makkedai pattarekae, engkai na de, de inengka. Makkedai, iya mato engka, iya mato de. Kega yaseng? Makkeda iya ko de muaringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Bettuangenna, iya ko muingerrangi Puangnge, de namungkin mingerrang sewwa-sewwae. Tapi iya ko muingerrangi sewwa-sewwae, tedde paringerrammu lao ri Puangnge. Tacobani gare tesi. Iya ko tingerrangi Puangnge, tedde tu paringerrang leatta. Tapi iya ko tingerrangi laingnge, de namungkin mubba paringerratta lao ri Puangnge. Iyanatu maknana, iya ko maringerrakko, de mumaringerrang. Iya ko de mumaringerrang, maringerranno. Tapahani maksudna? Nappattarekakeng te biasa. Makkeda engkai na de, de inengka. Bettuangenna iya ko engkai Puangnge, de i lino. Iya ko engkai lino, de i Puangnge. Nasaba iya ko muingerrangi Puammu, degaga sewwa-sewwa wedding tamaiwi paringerrammu. Tapi iya ko muingerrangi linomu, de namungkin tama paringerrangnge lao ri Puangnge. Itu dua hal yang tidak bisa menyatu. Iyanatu nakkeda tau panritae, okko lagi paringerrangnge de nulle massiddi Puangnge siba lino. Tacobani gare tesi, tapi degaga tau mulle maringerrangnge matteru. Iya ko engka tau makkeda, "Oke, massempajang de nengka nalesse paringerrakku," iya ko tau marenna mateppaka, iya ko tau mainga de mateppa. Iya. De mungkin. Kenapa? Nasaba makkeda memang tomi, "Aqimis sholata li zikri." De nakkeda, "Aqimis sholata li askura." Beda. Iya ko makkedai li zikri, berbolak-balik mengingat. Iya ko makkedai li askura, mengingat selamanya. Jadi makkeda memang tomi, "Aqimis sholata li zikri," tettongengngi sempajangnge untuk berbolak-balik mengingat kepada Allah. Nah, lesse-lesse memang tu paringerrangnge. Makanya engka yaseng sempajang sunna pattempele. Iya ko de nasukku iyaro, ya tempelekengngi sempajang sunnae. Tapi engka tau matu ko suri monri masessa. Sempajang sunna mi banna jama. Iya mi ko malleppa i tauwe nengka. Iyanatu tau matu masessa. Apa engka pattempele'na, de gawa dina tempele. Manrasa matu iya tu. De to gaga tau okko malleppa pita nengka. Makanya gurutta Profesor Doktor Hamka aga naseng, iya ko meko mita selleng, iya ko malleppa i tauwe. Tapi iya ko meko mita tau mateppa, iya ko subui. Iya. Jadi, yako meki runtu yasengnge selleng, lao bani malleppa, engka maneng sipulung okko tu. Namo de nappuasa engka to tu danriolo. Maka raja katabbere'na, "Allahu Akbar," padahal de kada puasa. Iya. Akko memang, engka maneng sellengnge. Tapi yako tau mateppe, yako massempajang subuh te tasappai. Nah, makanya ko engka anak dara memang lakkai, paressa-ressa iyaro kaloloe passempajang subuh e. Nah. Magai, narekko Puang Allah Ta'ala laginna de naccori parentana, maladda pako bainena. Makanya cari-cari yang ahli-ahli ibadah. Iyako mappassempajang moi, namo de iyatu yasengnge tau, Pak, de gaga sukku. Baine lakkai degaga sukku, makkunrai degaga sempurna, laki-laki juga demikian. Makanya makkedami, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Iyatu aroanewe lakkaiye adalah pakaian untuk istrinya. Pakaian itu menutupi kekurangan. Jadi lakkaiye tu tutupi kekuranganna benewe, istri menutupi kekurangan suami. Aja takkeda, "Majamen ke," ya, itu yang bahaya. Pak mega makkoro. Napatama ko Facebook, "Aku menyesal." Iya. Hatiku hancur, nappa mala gambara lope-lope reppa. Naruntuk ni aroane makaleleangi, langsung sabar sai. Ini yang jadi masalah. Deto gaga koe. Kalau ada masalah, jangan coba-coba dikasih masuk di Facebook. Facebook itu seluruh dunia yang lihat. Iya makkokko apae, namo terlambat mi tauwe makkamaja arisan, napatama tokko Facebook. Iya, cede-cede masalahna masuk di Facebook. Jangan. Ambil air wudu, kemudian sholat dua rakaat, minta kepada Allah. Magi nengka yaseng sempajang sunnah hajat, karena setiap hajat kita mestinya kita sholatkan. Pangi, ya kongka aga engka aga tabutuhkan. Sholat. Jadikan sholat sebagai media untuk langsung sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu sempajangnge pakkakkasa memetto alat untuk sipabbicara langsung siba Puang. Meki lao Jakarta bisa naik mobil, tapi metta. Di sitengnga uleng nappaki lettu. Meki masija-sija, aga, akkapala waeki. Oh, mungkin 2 hari 3 malam. Tapi melo mopi malessi na iyaro, appasawaki. Mai, patajammi nawedding lettu, tapi engkau pamalessi, aga, attalipongi. Doa mungkin ada penghambat. Tidak semua doa langsung diijabah. Kita sedekah mungkin butuh proses. Tapi titip doa ke orang lain mungkin juga butuh proses. Tapi ada yang paling cepat. Assempajangi, langsungi mangillau ko Puang. Cuma kadangkala kita sholat, purapi massempajang, nappa millau doang. Biasa moki mangillau doang ko laleng sempajang. Kenro wettu tonroi mangillau doang? Sujud terakhir. Ah, ciddimi onrong tonroi mangillau doang. Yang pertama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Leppangi, aja naleppakengi lillah, atau ati tapake, aga ibutuhkan. Yang kedua, waladdallin, sebelum membaca amin, minta di situ. Yang ketiga, pada saat sujud. Bukan sujud terakhir saja. Okki lalenna sujud e. Ya ko ibaca ni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ketika mengagungkan Allah, maka minta setelah itu. Di sujud terakhir, kita minta agak lama. Kemudian tahiyat, sesudah fil alamina innaka hamidun majid. Ada dua doa di situ. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Tapala muiro? Ha? Ha, tapala iyaro. Makkedai Nabitta napodangi Muaz, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi sholatikum." Wasiatkan ko Muaz, aja mututui sininna sempajammu, antakula, kecuali engkau membaca, "Allahumma a'inni ala dzikrika." E Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka mancaji ata sukkuru, wa husnil ibadatika, tapancaji pakkasiwiakku adalah ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa degaga sempajang sukku, Pak. Kadang engka toko katabbere'na makanja, tapi okkui patehe lesse. Kadang okko mopi do titena lesse, engka lalo tau depa namakanja lampunna nakatabbere. Allahu Akbar. Oh, be. Massempajangi kajili-jili, barasingangi te nasellani oro barasingangi katoko tania. Massempajangi. Karena memang kita sholatnya tadi itu agak berat. Narekko massempajangpi nappa mi pattuju atie. Mestinya apa tajagai sebelum sholat? Yang pertama, pakaian yang tapakai. Ya ko iyaro pakaian iya patapake ko meki massempajang, insya Allah nabantuki khusyuk. Ya ko puraki massempajang taludungi, tapi mega makkunrai okko kampokku, de nako Soppeng. Maddempa i matu ibu-ibu e, Pak. Mega makkunrai ko kampokku, ya mo dasterna napake mabbaja bale, ya mato napake mabbissa penne, ya mato napake mappel, ya mato napake mannasu, ya mato napake massusu bolo, ya mato napake massusu pusa, ya mato nonroi pallulukangi limanna, sisenna tama wettu sempajangnge, lao bami majjenne, nappa nalapiki salisapa, nappa napake massempajang. Padahal engkana bolo'na, engkana pusa'na. Okko kampokku, de to nako ko Soppeng. Engka ga ko Soppeng? Eh, Bu, narekko engka pakeatta masiriki pake lao siruntu Pak Bupati, mestinya lebih masiriki pake siruntu Puang Allah Ta'ala. Wajunna Nabitta, waju sholatnya ada dua. Iyapa napake Nabitta ko melo'i massempajang. Baju yang dipakai Nabi tidur itu juga ada khusus. Jadi usahakan nengka wajujutta, melopi ipake massempajang nappa ipake, iyana purani ipake massempajang, kita buka dan kita gantung. Nabantuki khusyuk narekko makkiro pakeatta, narekko iyapa nipassadia ko meloki pake massempajang. Carana, iyaro wajujue tasappai wajujutta yang betul-betul tidak ada pengaruh haram di dalamnya. Kega yaseng? Narekko engka haddese'na Nabitta, narekko engka tau melli pakeang, 10 dirham nalliangngi. Ini dalam hadis. 10 dirham dia belikan, 9 dirham uang halal, 1 dirham uang haram, kemudian dia pakai sholat, kata Nabi, maka sholatnya ditolak. Makanya ko engka wajujutta, usahakan iyaro wajujue betul-betul makkeda mapaccing memang poleanna iya wajujukku. Ya ko engka hadiah caleg, tapalesse-lesseni jolo. Itu ga caleg ko di? Engka. De nawedding masekke caleg e, mesti mabbage-bage. Kalau mau jadi anggota dewan, mesti banyak bersedekah. Jangan menyogok, tapi bersedekah. Taniakeng idi mabberewe makkeda, mudah-mudahan barakka'na passidekkaku, napasiruntu'ka Puang Allah Ta'ala hajatku. Aja tapodangi ero te makkeda engkai muala werre'e, ingerrangi tanggal seko, nomoro seko. Nah, jangan, kasih saja, bapa tapodang, tabe millau tulungnga, engka hajatku makoe, tillau doangengnga, mamagi-magi napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala hajatku, maka itu adalah sedekah dan itu adalah doa. Itu dibolehkan dalam agama. Ah, jaji de tu pole okko mi tu nia'e, aja takkeda engka de tu mabbage-bage, tama ranaka. Belum tentu. Mega memang tau makkoro, Pak. Laoi umrah te, kemudian dia foto-foto, nasaka tu melo yacang. Tania tau melo yacang, alena malasa ati. Sukkuru mi te lao Makkah, alena malasa ati. Tamai warungnge tauwe, kemudian engkani anre sipulung, lai traktir ko sibanna napoto. Menu makan siang hari ini dapat makanan gratis dari sahabat lama. Wah. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Wah. Langsung napenre ko Facebook, langsung makkeda, melo sia tu yacang. Papita maneng anrena. Padahal sukkuru mi tauwe, na alena mannoko-noko. Berarti tania tauwe ria, tapi alena malasa ati. Kan begitu, tergantung dari niat. Makkiro. Jaji aja tasalah paham, ko engka gaga, Pak, Bu, langsung cede-cede. Kadang memang kalbu ini yang susah diatur. Jadi aja tamagampang, engka mi tau massemme naseng iya sinanu iyaro. Tau malasa ati maneng itu. De to gaga jokko pa tau sisala bali bolana. Hah? Engka? Wah. Aja tasisala-sala, Bu. Ya, ko ciaki sisala magampang, keppa paggurunna Nabitta. Setiap makanan yang kita masak, hendaknya kita sedekahkan ke tetangga. Namo maga masalae, pasti mudah dia memaafkan. Aga naseng, we, wingerra kasi pappedecenna lokko ridi. Tapi iya ko mamelliki bale loppo naita menre bolai wicca, nappa degaga tapanollo ko bolana, cede-cede mitu masalana, pasti sisalaki. Magai? Karena tidak ada pengikat. Nah. Iyanatu ampai taroki passengereng mabbali bola. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iya ko engka gaga inasu, namaserru baunna, nimmaui bali bolata, namacinna manrei, na de tabawangi, madosaki. Iya. Aja takkeda, niga suroi mimmaui. De, niga suroi mannasu. Makanya, makanan yang kita hidangkan di rumah, yako meki mitai barakka'na, tabawangngi bali bolata cedde, yako tanre yatu pasti malunra. Magi je ko tauwe pabawanna makanja yanre. Yako idi makkibua de napada. Sanggara nabawangi te lo kakeppi tapi maka lunra. Idi massanggara lo kaloppo tapi de namakanja. Magai? Nasaba depa napurani lau doangeng malaeka. Kapang ibawai anrewe lokko tau ya sidakkang itu didoakan malaikat dalam perjalanannya. Makanya malunra tu pabberena tau ene ku idi makkibua. Makko memettoi. Karena sudah didoakan. Makanya ko engka tau cede-cede malasa, cede-cede kembu wettanna, cede-cede mapeddi wettang, lasa tau sekke iya tu. Alena maneng mi manre anrena. Deto gaga koe. Nappani appalanna ko ipanrei tauwe, 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Setiap dia melaksanakan sholat, kita didoakan malaikat. Iya ko yolli tello massempajang, ciddimi wettu tololongeng appalang. Tapi iya ko ipanrei tauwe, 40 essona, kita selalu dapatkan doa para malaikat. Jaji kene engka lebbirenna pa, lebbiremmui molli itello manre, na iya molli massempajang. Ko pahalana melo ilellung. Karena lamanya. Makanya mentraktir orang itu penting. Ya ko tamaki warungnge manre basso. Nangka tita tau makkeda, "We tau manu-anu kasi iyaro ko wita-ita ye." Takebbi banni aja napodai kada wajarako aja na. Takebbi banni pabbalu kada tanottona apa siaccoranni ero siddi laleng. Sedekahnya yang seperti itu, itu bisa mendatangkan keberkahan besar. Apa iya tu passidakkae engka mariase appalanna, engka to mariawa-riawa, engka to mariawa, engka to kedde tongeng gaga lolong okko suri monro ko milino. Kega yaseng matanre appalanna, narekko iyaro passidakkae, tania idi tentukangi. Tau millauwe tentukangi. Tapi ke Ustaz, engka tau mangillau sumbangan, talebbanni goncing onro addita. Maraja bata-bata ki. Talebbanni, kadang ke tu diko kore lala loni mala siaga metala. Tulle ga iyaro? Oh, pada-pada moki pale.